oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Igwang kawat gunyan, Jerome. Nagpuuna. Ang kartada ngunyan, 0-1 favor sa Boston Celtics. Yan. Good morning! Lunes 12. Oh, second quarter na. Running score. Mapaaram ako mga alas 10:15. Tanganing maghiling ako. 42 patas. Sinasabi ko sa iyo. Ano yan, di ba? Agis de Junio taon 2024. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa nagbe-birthday ngunyan. Aber, tingog kan banwaan na. Maray na aga, Madam Beth Costa. Kumusta lamang ang familia? Pati dyan sa indong pwesto, sa Costa Enterprises. Siyempre, ang sa tuya man na amigo, si Doc Philip Roa. Gandang umaga, Doc Philip. Tapos si Doc Chris Gianan. Yan, sa tuyang mga amigo. Pasirig lang kamo dyan kay Doc Chris. Igwaning diferensya ang aluna nindo. Talinga budadongo. Doc Philip pa lang. Doc Philip Roa. Ayan, ENT. Ear, Nose, and Throat Specialist. The best man yan, tabi. Dr. Philip Roa. Mga hilang naman, tabi. Mga internal na yan. Mga diabetes na yan. Uric. Cholesterol na yan. Kung ano-ano pa. High blood sa puso gabos. Dr. Chris Gianan man, tabi. Good morning. Hoo-ha! Sige daw. Magpurustahan kita. Piraan matek sa satuya ngunyan. So makaukod igoning load na 50 pesos. Kung pira man ang magparamdam sa satuya. Katuwang ang tropa. Ako po si Pio Fernandez. Good morning. Usaaga na tabi magkunyan ha. Kung kaya paan krudo, asinan gasolina, Chief Tech Ramir, saga ka na magkunyan. Ta medyo horohalangkaw, lalo na sa krudo, ang ibabawas presyo. Sa gasolina, kunyan, sentabo man sentabo, pero dorodakula man sa ibabawas. Sa aga na tabi magkunyan, sa aga na magkargada, ta tipid-tipid barang sutang kita medyo sudain na iabot-abot baga, medyo may mga kalakalawang na madumog-dumog man lamang nin petrolyo. Yan. Ang sa krudo, labi sa piso ang ibababa kada litro, and then sa gasolina dorodakula man na sentavo. Yan. Pero mas ikumpara mo yung pagbaba, mas dakula sa krudo tabi. Yan. Kaya sige, ganun lang po yan ang hiro-hiro sa merkado internasyonal. May kinaaraman sa produktong petrolyo. Yan, tabi. Sige. Kaya magkuhan ka mo, tipid-tipid mo na. Tanganing sa aga
medyo matapod-tapod sa tangke, madrudagdagan lamang ning di tano. Sa luwas, ang news team, kompleto yan, siyempre. Sa tuyang partner ko niya sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay. Maray na aldaw, tabi. Sir Pio, nagdadagog habang nasa duty. Ba, sino ba to? 6635. Good morning. Sa yung katabi na ka-duty ngunyan, sir, ha? Baka barkada ta ining kunyan. Security guard, ano? O, si Doc Philip, tatabunjing, sinasabi ko. Doc Philip Rowa is the name. Nag-text si Doc Philip. Magandang umaga, Doc Philip Rowa. Yan, tabi. Long time no chika-chika. Yan. Kumusta ka da kaso Philippine Navy na sinertipikaran mo ang apelyido Tanay? So aki ni Chief Tech Ramir Tanay. Doc Philip, okay na, nakadestino na yung aki ni Chief Tech Ramir. Dakulao na salamat databi sa imo. Doc Philip Rowa. Yan. Gun mong pinadurdiferensyahan Chief Tech ano? Sabi ni Doc Philip Rowa, ako ang mataya kan lisensya ko. Daing problema ang aki mo. Na Chief Tech Ramir. Baka nakalaog sa Navy. Dakulang bagay ang pasalamat ni Chief Tech Ramir. Tabi sa iyo, Dr. Philip Rowa. Yan. Nakapasok na sa Navy yung tinabangan ta. Tabi ano. Sige. Pag naglaog si Pading Jomar, tirahin tatulos tamay mga istorya kita diyan sa luwas. Yun. Doc Philip, gandang umaga ha, and best regards sa familia. Diyan tabi. Bueno, taod-taod ko kitang mga pag-uristoryahan pa, nakul kitang temas, Lunes ngunyan ha. Sinasabi ko sa inyo na dapat kitang magbungkaras nin todo ta Lunes baga. Energy, good vibes kita ngunyan ta Lunes. Madapat mantenido, sostenido. Good morning palantabi dyan. Naglibot-libot kita kan nakalihis na Sabado, Domingo. Dyan sa may, nakaabot kita sa may Manito, dyan sa may mga sur na barangay kan Legazpi. Nagkakapirang lugares dyan sa Daraga. Tabi, good morning sa Saindo. Dakol kitang mga istoryang nagkakakuro May nagharapot sa tuya dyan. Kumusta ngayaan pahit ni Kunyan? Kalinga ni Loria. Niya ko, di ako masyadong kuan. Kundi sabi ko, sige sana baga. Yan na, kumbaga, pagtao manin serbisyo ni Kaloy Andes Loria. Yan. Okay, taon-taon ta pag-restoryahan may mga nagbuburutwa, nakahaputan, di naghinguha kita na makuan kasimbagan diyan sa kampo man ni Kaloy Andes Loria. Taon-taon po yan, tanganing masatuyang magkarlinawan, magantabay lang po kamo digdi sa programang Tingugan Banwaan. May dagdag mo na kitang istorya diyan sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bien diyan sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Ano na kay Cormidal, Tabaco City, sa Iguadigdikan, DGL. And siguro pagkakataong tama nini, makaulay ang bagong board member kang probinsya Canalbay, si board member Sina Onrubia de la Cruz. The first time mo ni ma-interview sa DGB, ano po? Ipata ko na yun sa imong Padipio, aramong ng mga detalye kayo ng GGL Caravan and sa iba pang mga dapat ang maraman, halin sa bagong board member ng Probinsya Canalbay. Good morning, Tabi. Ayan. Good morning,
Board Member Sina Omrubia, live dito sa DCGD, si Pio Fernandez po. Good morning po. Hello, kinatawan, Attorney Sheena. Good morning. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Medyo maluyang audio tatabi. Sandali lang po, kinatawan Sheena. Medyo maluyang audio, pakiayos lang muna tabi. Hello? Yeah. Good morning. Hello? Good morning, kinatawan. Ayan. Opo. Yeah, good morning, kinatawan. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB tabi. Welcome sa Tingog Kanbanwaan po. Salamat po, Sir Pio. Marhay na aga po sa imo ating sa mga paraan tabay kang tingog kang banwaan. Opo, ma'am, attorney, kinatawan, inutuntan na po muna ining GGL Caravan. Sa ingon yan iyan tabi pinagkukondusir and anong nakapackage ngunyan dyan na serbisyo tabi? Yaon po kami dikde sa barangay Formidal. Yeah, nandito po ako, sir. Yes. Medyo maingay lang. Oh, go ahead po. Yaon po sa Formidal. Kay Riba po ang barangay Bacolod, Divino Rostro, San Carlos, Asintagas. Barangay Cormidal. Yes. Kinatawan tabi, anong yaon dyan na nakapackage po na serbisyo tabi? Go ahead po. Ang mga servisyo po din, siyempre, ang primary po talaga medical services. Ang magayon po sa GGL Caravan, tadain lang po i-check up. Yaon po ang pag-check ng blood. Ninda kung halimbawa, nahiling na kayo po nitang magpa-check ang sa idang blood sugar, complete blood count, gilingon ang cholesterol ninda, as in iba pa, tayaon po digdi ang mobile laboratory. Yaon man po ang pag-dispense kay medicines, optical services, siring man po ang iba pang serbisyo ang Kapitolyo. Kaya nga ni po, GGL inita, gobyernong gumagalaw at lumalapit sa tao. So Kapitolyo po ang nagrarani. Arog po kang business consulting para po sa mga saradita negosyo. Yaon po ang pagtaumaning assistance kang peso para po sa mga employment opportunities. Siring man po ining co-op as in skills development training kang APSEMDO as in pagtao po ning mga binhi as in iba pa pong suporta para sa agrikultura as in pagsira kang PAO. Yes, Provincial Agriculture Office. Medyo malipok lang po ang sa kuyang background mo niyan, Sir Pio, na nagtataram po ang Barangay Facility Services Office sa sindaman po talaga ang punong abaladikte sa pagkoordinar sa mga barangay officials. At present po, dakulo ng mga tao, Sir Pio, na excited po maka-avail kang services digde. Kinatawan tabi, Attorney Sheena, may naunang bitang ka, may blood chemistry. Kung igwanin mga nadidiscover na diferensya, may follow through tabi ang provincial government. Tanganing duro-diretsong mabulong iyan tabi na mga nagkaka-check upan dyan. Over? Yes. Yes po. Alam mo po, kang I think last week ito, ginibo sa malinaw so pag-follow through. Kang based on the nahiling po na kaipuhan kibulong treatment na siring kaini nagbalik po duman sa medical team sa malinaw kay riba po ang agapay sa barangay na programa man ni Mayor Shi Capos Pilo. So ikaw pong follow through Sir Pio. Okay, so gusto tabi Madam Senator ni kinatawan na nakakadangog sa satuya sa AM radio and nahihiling kita sa broadcast man sa internet. Ano yan, limitado lang ba dyan para sa barangay na yan o pwedeng magpasiring dyan anyone from first district? Over? Sir Pio, this is especially for the Barangay Cormidal, Bacolod, Divino, San Carlos, Tagas. Yun po talaga ito. Nag-advance coordinate na po digde. So, more or less, marami na po sa mga beneficiaries. Halimbawa po kang PSWDO, burial, medical, financial assistance, siring man kang Disability Affairs Office, na kung saan kaipuhan ngayon wheelchair, etc. Pero siguro sa check-up, pwede man po na maka-walk-in digde, Sir Pio. Okay. Sige, Attorney Kinatawan, maiba muna kita, igilid ta muna na GGL Caravan.
what was the challenges na inatubang mo? Primero, kan ika mag-atindir na, kan barakbakan sa sangguniang panlalawigan tabi? Saro po sa mga challenges na sa kuya po na encounter, iyo ang, I think, pag-adjust. Na-realize ko po sa loob kang, mga 3 weeks naman po ako, simula kang, tama ba? 3 weeks or 2 weeks. 2 weeks pa lang pala. 2 weeks pa lang pala na ako nagatukaw bilang board member. Iba ang rules. Iba ang rules sa sangguniang panlunsod kang tabako na kung saan naggradual po baga ako bilang councilor asin sa sangguniang palalawigan kang albay. May mga pick-upod man na minsan gari practice na or mga unwritten rules na kaipuhan ko pang mag-adjust naman, kaipuhan kong aramon. Pero in one way or another, ang mga members ko duman na meet ko na o nakairiba ko na po in separate occasions or mga nakatrabaho ko naman po kang enod. So ito po ang saro sa challenge. Number 2 po, challenge na maski ako, nagulat man po ako sa pag-abot kang appointment ni Presidente. Day ko po aram na maabot siya one day before my birthday, May 20, na-announce po ito sa Presidential Communications Office. So, day pa ako talaga, parang maski ako in my heart, pero bako pa ako, kumbaga day ako, so timing niya, na day ako na-prepare. So, another challenge, bako man kayo sa loogang sanggunian, pero para sa kuya, so tamang pag-transition sa masunod na provincial administrator. So, iyan po ang saro sa mga challenges. Pero pag-abot po sa trabaho, nasa Committee on Laws po, kitangon yan, in-offer po ining committee ba sa tuya, kaya taman po ito, Sir Pio, pigigibo taman po ang sa tuyang makakaya. And nagpapasalamat po ako na susarong abogada na nagtiwala man po sa ko, abogada man po ako. And this is a good opportunity for me to really, mga pig-endorse kang executive, iyan man po ang matukaran. Usually po ang nasa Committee on Laws, mga MOA, nakaipuan po key authority kang sangguniang panlalawigan bago po mag-enter duman si Governor Greg. So, dahil po provincial administrator ako dati, may maray na po kitang relasyon sa mga department heads. Kaya mas open as in mas maray po ang daloy kang komunikasyon sa mga executive department heads. Kinatawan Attorney Sina Tabe, saro duman sa nakaaging sesyon itong busol mo baga ka na confirmation ni sa provincial assessor. Ngunyan na pinjente ito igong pinaghahagad na dokumento kumpanyera mo na iyong nagtiwala sa imo kan Committee on Laws na if my memory serves me right and kung tama na nakaabot sa akong informasyon, pinag-question mo kan ikaso pinagnumraran ka ito bilang provincial administrator daing dakol na problema. Ngunyan parang nag-raise ka ng point na natatapag-abot digdi iba ang pinag-aplikar na parang sistema sa confirmation ka itong magiging assessor niya to kinatawan. Your side on it, Tabi, please go ahead. Yes, sir. Sir Pio, tama po. Nagirumduman ko po kang December 2022, kairiba ko po si Attorney Susan Barrios na i-confirm or i-concur bilang Provincial Legal Officer. Si Attorney Mary Luduca Castillo na i-concur o i-confirm bilang Provincial Information Office. Ayun, Attorney. Ang big submit ko gobernador kang Enot, iyo po ang appointment, meaning copy po kang appointment as in PDS. As in PDS po, sir. Ito pong PDS baga po. Yaon po duman informasyon. Oo. So, daiman po na attachment talaga, Sir Pio, ka ito. Ang pig-submitter kang gobernador, ang pigpaparedy po talaga kay ito ang appointee. Ngaya ang appointee,
dapat ready man siya dumanta ang Sangguniang Panlalawigan Secretariat. Nagkatao po kay imbitasyon duman sa mga appointees na just in case niya maghagad ang mga Sangguniang Panlalawigan members ki mga po ang big-raise kong point na di ko magiro talagang tama ang kang gobernador so appoint po authorized. Bilang notarized po ito, igo pong presumption na ang yaon po duman, syempre, true and correct. Na nag-certify man nga ni po, syempre, ang PHRMO duman sa appointment na sinumiter man ninda ang gabos ninda mga documents. Nag-agi man po ini sa personnel board or PSB. So, regularity po na ginibo po kang HR, kang PSB, sa indang trabaho, and suwes lang po kang governor. Pero, Sir Pio, I share also with the sentiments of my colleagues sa Sangguniang Panlalawigan. Syempre, para man may checks and balances, muya man nida mahiling ang talagang eligibility, siring man po ang mga requirements no na sa batas para mahiling ang qualifications nila. Kaya nga ni aram po si Sir Nati Krishna, nag-submit siya. Taday talaga siya ready kay pang kopya. On the other hand, si Ma'am Lucille na-appoint or na-confirm, igo po siya yung mga attachments na daradara niyang ready siya. Sir Pio. So, what are the chances na itong iginilid na concurrence kan Sangguniang Panlalawigan, the other session, ma-take up girare as in finally ma-confirm o ma-concur ining appointment sa satuyang pagiging provincial assessor tabi, and when would it happen kinatawan tabi? Sa aga po ay am hopeful na matukar po ini because ang aram ko po nag-submit man ki reconsideration ang executive ganing po matukar ini giraray. Tapos sa pag-concur po kaya Sir Pio, base po sa mga rules sa pag-concur, mateka lang po ma-concur kung igwa pong disqualification. Based man po sa papel ni Ma'am Krishna, yaon man po ang gabos niyang qualifications. Wala man pong disqualification. Kung ang lambing o hagad po ang mga pag-iriba ko na mahiling lang ninda so attachment, I think po, kung mahiling man itang qualified, matao man po sinang concurrence, Sir Pio. So, sa aga, hopefully, tibaan makasabayan. Hello? Hello, kinatawan? Hello? Yeah, hello, kinatawan? Hello? Hello po? Yeah. Parang nawawala. Hello? Hello? How do I come? Kinatawan tabi? Yes po. Yeah, okay. Yes. Okay na po ba? Yes po. Opo. Yes po, sir. Yeah, Yes. ano ang... Hello? Hello, kinatawan? Yes, I can hear you po, Sir Pio. Loud and clear. Yeah, opo. So... Hello po. Hello, Hello, sir. Hello? Sir, can you hear me? Yeah, nadadangog takatabi. Can you hear me? Okay, kinatawan tabi, sa aga may tsansa na matukar giraray iyan, over? Yes po, Sir Pio. I am hopeful. Mm-hmm. Yes po. Okay. Sige, iyo masanatabi iyan na kinatawan, and anon magiging advice mo duman sa masalida sa imo na si Madam Divine Nabanyares bilang administrador kan na probinsya ng Albay. Go ahead po. Importante po, Sir Pio, sabi ko nga sa hanupot na panahon na ako naging provincial administrator, importante ang pagdangog. Importante ang pagdangog. Yan talaga ang sa dapat na skills na matutunan kang provincial administrator. Nagdadangog ka sa mga problema kang mga departments and offices sa provincial government. And I think
the Vice Mayor Divine Banyares, dating Vice Mayor Divine Banyares, is prepared. Dati nang pigigiboy ni Vice, and ang pagmanehan lang sa BFS ni PCIL sa Barangay Facility Services, and siya po pagka naging Vice Mayor man kiduwang termino as naging konsehal kiduwang termino. So I think she's more than ready po to take on the role as a provincial administrator po. Salamat tabi, kinatawan Attorney Sheena. Mabuhay po kamo. Oh. Salamat po, Sir Pio. Parang naaga po sa tapos. Sige, Compadreng Jomar. Okay. Yan pati si board member Atty. Sheena Rubia de la Cruz. So, padagot hindi padian na PPL Caravan, kakulong talagang tao. And taon-taon, pigilauman naman ang pag-abot ni Governor Rex Lagman para bisitahon man ang aktibidad na inidigdi sa Barangay Cormidal, Ngunyan Aldao. Kaya pa din mga rin bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat Compadreng Jomar, kasabay si kinatawan abogada Sheena Marion Rubia de la Cruz. Oras Pilipinas 9:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Looy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, communication and collaboration, creativity, and character, preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148
or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Iba akong may teacher, man na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178, series of 2024. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the UST Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the UST Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing.
Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke ping. Chikitan chikititan tam tam ke tumbang pam ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke ping. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Chikitan chikititan tam tam ke tumbang pam ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke ping. Chikitan chikititan tam tam. Sige, dire-diretso na kita sa tuyang programa digdi po sa Tingogan Banwaan. May mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya muna si Chief Jimmy Nasalita. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Good morning. Pading Jim. Hello. Yes, paday maray na aga sa mga panantaba. Yaong kita ngunyan location niya to sa Barangay Sumlang. Aran idigdi sa Sumlang Lakes. Dahilan ta igwadig din na inauguraran, pinag-bless, pinairarob sa blessing na Tourism Information Center apade. Duwang iskalon ini tulungan may opisina sa taas magayonon pading tulong iskalon plus igwapang duwang nakailirang building sa baba. Ngunyan pagsiserbi ining Tourism Information Center digdi sa Banwaan kan Kamalig magigirumduman na igwaman baga kaning ipinatindog duman sa Tuktukan Mount Kitwinan. Panduan na initabi pa de. Kaya itong sa mga turista, lokal man o mga dayo, igwasin danin na haputan kung ano ang mga yaon digdi sa Kamalig na may kinaraman sa tourism tabi. Yan. Ngunyan, opening kan pinangat festival, digdi na an opening salvo isinagibo and an ikadawang kaptang kay ni at siya na pagkabanggi dumana sa Nueda Park. Yan. Sa inyo na eksaktong lugar, kumpadre? Oni ba katabi pa di sa front kan Apaw? Yan. Sa going kang Ginobatan, nasa left side, may tinampo digdi, tumbok digdi sa Sumlang Lake. Yan. Bagong tinampo ini, pagkatapos forever ka mag-abot sa Sumlang Lake, yaon digdi sa nasa right side naman. Yan. Isperso saan na pagpatugdok na kay ni initial na pakipaguro niya to kaso bago kay Regional Director kan DOT Herbie Aguas na LGU and may karamanda kan pondo kay ni plus DOT Congressman Joey Salceda. Ay, Dahil ko ugaring na itaw sa tuya so eksaktong figure kung piraso kantidad kaning Tourism Information Center na ini and pinag-schedule ko na ngani na may live sa mo si RD ko di oto supog man nagkakaon na tabi pa de. Opo. Nagkaigwan na nin banal na misa pagkatapos kan banal na misa nagkaigwan nin programa and after that karauna na yaon di sa second floor kay ning Tourism Information Center tabi pa de. Di permina pati dyan na yaon man si Kwan, si Alcalde Kaloy. Yaon natural, pag-abot sa tourism, yaon bagan versus kan lokal na gobyerno and na-explore ang mga tourism sites kasabay na nga ni ini na Sumlang Lake. Kaya kaso bago, big presentar man ta igwanin resolusyon nasangguni ang bayan ka na Kamalig na igwanin hirirasan sa income pag-abot sa tourism revenue tabi pa de 20% ko di ako nasasala sa pagrumdum ko kan ni presentar ka sa bago ni Tourism Officer Jed Balionaiba sa programa 20% sa host barangay 70% sa lokal na gobyerno. Ngunyan sa mga barangay na igwanin tourism site, igwanin mga cheque na pinag-gaw-gaw kaso bago from July 23 to December 2023 tabi apade. O di last year yan. makikinabang na kan sa barangay.
Ayun na, Yeah. may pinakadakula ining sumlang maabot Yes. sa more than 1 million. Bay kon isisay ang kapitan niyan sa squan sa lugar na Utogang ni dating Kapitan Philip pinapaday ko pa na utogaring sa taas mga Yun. sa mga Dakulao na tabang yan sa konseho, sa barangay. Dakulao ang barangay, dakulao na ang bagay. And yaon kaya nagkuhan ngo na salo-salo sa Mayor Caloy Baldo by si Mayor Ding Barsang ang bayan department heads. Yaraon digday natural si Arden. Bitado actually digday si Congressman Joey Salceda ko di iguanin mga importante man gayud na appointment kaya day digday si Congressman Joey Salceda tabi pa de. An pinaghahalat kong maunang bitan mong magayon na napapagring na pangarang pag nadadangog ko, Rudy. Ay, masanito Gariday dyan. Masanito ng likod ko no niya. Dahil daw binadulan. Para review pala niya pa di so uragan nga ako sa Indo. Suwan ko nga ka mo. Ipapapod kita sa gunian. Anyway, sabi pa din, pag nga natimpuan ko bumaba si Arte, sa ibang detalye ta. An bakaisi ko, an pondo ka ni pig-download sa, dahil ko pa sigurado kung so LGO, o so basta sigurado ko digdi na implementing agency kayo so di PWH under Warren Engineer Warren Azotea. Okay, sige. So yan tabi pa di magayon Pinturado brand yung brand yung tabi pa di mga building na ini digdi sa fronting sa na Kansumlang Lake. Yan tabi pa di ay une si Sir Jed Billone ba? May oras ka pa na no? Sige daw. Sige ta uni tayo sir baba si Tourism Officer Sir Jed Billone ba? Baki kuan kami tabi Sir Jed sa mga higher up daw to naga si RD nagakaon pa. Sir Jed primero opening salvo ngayang Kapinangat Festival, ikaduwa gura ng kantidad kay ni paano na establish ning tourism information office na inigis sa Sumlang si Paning Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning Sir Pio and sa gabos na nagdadagog sa DCGB. Opo Sir Jed, good morning. Primero inutunta po tabi so Pinangat Festival. Anoan kumbaga added spice tangon yan sa Pinangat Festival na medyo dapat mainteresan kan sa tuyang mga paraantabay kumpara sa nakaaging mga festival tabi. Go ahead. Kumbaga po, binalik mi so adornong kamalignon sa pagarayunan ki mga Pinangat stalls along the National Highway. And then po, may longest line of Pinangat eating tayo and Budol Fight. Kumbaga po, gabos na Pinangat makers, magiribong Pinangat, ilalatag sa lamesa along National Road. And then ipapakaon nila sa mga tao, sir. Libre? Apo, libre. No arin yan tabi, Sir Jed? Sir, nalingawan ko. Ito ko sa schedule ko, sir. Sobrang busy. Tapos, igwa kita, sir, so Pinangat making race. So, mga kabataan nun yan, ma-racing da kung paano ang pag-ibo ng Pinangat with a twist. Kumaga parang amazing race siya, sir. Ayun. So, bale, ang ginibo mi, sir, so mga kabataan na ang mag-participants para sa transfer of ideas. Yan. So, transfer ng knowledge sa pagpinangat, ma-realize mi na. Iyo. Na bakulang mga kurang ang tatao, kundi pati mga kakian, tatao naman. Dahil mawara so kulturang yan sa pagluluto, ano? Dahil mawara? Yes po. Okay, mapreserbar. Tapos, sir, so siyempre, burubang event sa plaza, mga igwa kaming papailing ng mga events na for participation sa publiko, burubang po yan sa plaza po hanggang June 24. Opo. And then, ano sa pinaka-highlight, sir, sa June 24, ma-unveil po ang National Museum ng historical marker sa simbahan ng Kamali. Ay, magiging ng ano yan? Ano ng klasifikasyon kan simbahan sa sa mga masunod tabi? Sir, important cultural property, the second highest rank pigataw sa mga cultural properties po. Okay. Kumbaga, pangkuhan sa important cultural property na po siya officially by the National Museum. Ano ang mga nakatakod na dyan na proteksyon, benepisyo tabi pag araw na ka ng klasifikasyon? Bali po, ang gigibuhon po ligdi, pag ideklarado siya ka national government, siyempre so grandeur nga ng simbahan. At the same time po, may chance na magkaiguang fund for restoration sa national government. Ining simbahan ni Senyor San Juan. Yan, mahal na patron dyan. Senyor San Juan Bautista. Opo, Senyor San Juan Bautista. Okay, sige di good luck dyan sa indong Pinangat Festival. Sir Jed,
iyan na bagong tourism building, ano, magkasubago, may naunambitan si Chief Jimmy na nasalita na sa sharing kang parang sa mga income, igwaning marireceive ang kunyan, ang barangay, host barangay, over? Bali sir, paano? Igwa kami dito sa tourism code na gabos na barangay sa Kamalig ng may attraction. Nagkukolekta ba kami dyan po sa mga bisita? 20 pesos per visitors. And then po, may sharing man kami ang barangay sa KLGU. 30% sa nakukolekta sa sir, tig-dito tao sa barangay, and 70% sa local government. Ayun. Pigagamit na sa sir kan barangay and LGU sa mga tourism, cultural, environmental programs. Para kumbaga tourism revenue man sa sir. Iyon, very good, very good. Di, nori na dyan maoropisin na tabi, dyan sa bagong pinag-inaugurara na yan? Bali sir, pagkatapos ng festival, mamimiliting kami na mayor, yun na magiging new tourism office ng Kamalig po. Dyan na po mismo, ano? Yes po. Kasi ini po sir na project ini, Visitors Information Center, sa Katabangan po, 2014 ni po inipig-propose, panahon pa ni R.D. Rabanilla. Tapos sa Katabangan po ni Congressman Joey Sarte Salceda, na-realize po ining project. Very so good. last year, nagpuna siya, and then ngayon na po pinag-inaugurate ni. Very good, very good. Tapos po sir na attraction ng Kamaligigo kay ni. Very good, very good. So tapos pa lang po kami sa Kitwinan, last December nag-inaugurate. Ngunyan, sumlang naman. Sunod kayo ini sa salugan mi po, panuling. Kumbaga, tirindog na sir sa mga building. Ayusin mi na lang po. May dudumanan, ang mapasirig na turista, iguning tao duman, ma-brief kan kabos, igong building duman tabi. Yes sir. Ang purpose po kayo ni sir, iguang area, kumbaga, ang turista dudumanan, para bakulang, kumbaga, kung may tuyo siya sa Kabikulan, bakulang Kamalig ang ipapailing miligdi, pati po sa Albay and the whole Bicol, anong may iling sa lugar? Apo, kasi kung sa sere, kumbaga, rest area siya sa mga turista, iguang wifi, iguang comfort rooms, iguang visitors lounge, kumbaga, kompleto siya parang sa airport. Iyo tabi. Daing brown out. Naka-generator na kami, sir. Okay. O di, gurano more or less so kantidad kayang tabi? Any idea? More or less lang tabi? Ako sir, paano, dahil ko po aram. Pero, kung babasihan ko sa mga VIC na pig-propose kong proposal, more than 40 million po. Okay, sige. Salamat, Sir Jed. Congratulations kamo dyan, tabi. Thank you very much, sir, and salamat po, sir, sa suporta kang DCGB sa Kamalig po para sa tourism promotion. Sige po. Okay, so yan tabi pa si very active municipal tourism officer Sir Jed Villanueva. So, yan na bang Sir Jed, anong activity ta? Sa nabangi po sir, ma-opening kami kang Pinangat Festival. Ikaw kita mga guest artists man na ma-perform. Kaya imbitado po ang gabusol. Okay, sige. So yan tabi pa Sa to yung mga dagdag na informasyon, halidigdi sa Barangay Sumlang, Tourism Information Office, Wago, Jimmy Nasalita with Sir Jed Villanueva, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, si Pading Jimmy, kasabay si Tourism Officer Jed Villanueva, kaan Kamalig. Mabuhay ang Pinangat Festival 2024 sa pamamayo yan ni Alcalde Kaloy Baldo and ang bilog na hierarchy po kana lokal na gobyerno kan Kamalig. Sa June 21 pala ng Budol Fight, 4 p.m. Running score. Oy, running score! End of third quarter. Aha. 83-74, favor of Celtics. Demonyo! Ipagal si Kyrie Irving. Ipagal si Kyrie mo na si Luka. Dadali na naman. Ay, nakurang score lamang na so Celtics. Sige. Maparam ako mga alas 10. Garawa duduhan. Rimate! Lulso nilarga ko, rimate! Demonyo talaga! Sige. Sa June 21 pala yung Budol Fight, Pinangat, alas 4 ng hapon. Ano yan? Biyernes. Uy, may programa kita. Kita makapartisipar doon in Dimar. Want to sawa ako ng Budol Fight. Along Maharlika Highway. Yan sa territorial jurisdiction kan Kamalig. Mag-live ka duman. Ano? Mag-live ka duman. Bay, mahabungal kita kan kon naglalay. Mag-bluetooth ka sana. Perti ang live ka. Perti mo na ganun, sa tourism. Biyernes, yan.
Isus na pinangat yan dyan tabi masira mo niyan 21 June pinangat longest line and budol fight alas 4 ng hapon along the Maharlika Highway dyan iyan sa siyempre sa territorial jurisdiction kan kunyan kan Kamalig. Sige gari mapipiligrohan na naman suli na ragat at siptik ramen pero lamang natabi Marius. Sige mabarita mo na kung alas 10 lugod tabi. Distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na, si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang. Gabo sa iya paranday, dai diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Grex Lagman, tunay na padaba ang albayis. Gobernador Grex Lagman, maaasahan. Radyo
Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kan Department of Health na wara pang nagagadan sa nasyon dahil sa Mpox o na dating pigaapod na monkeypox. Ini kasunod ka na napabareta na pigi-imbestigaran kan DOH o Region 7 ang pasyente sa Negros Oriental na aligadong nagadan dahil sa nasabing helang. Sigun sa DOH, pinakahuring datos nindahali sa Research Institute for Tropical Medicine na negatibo ang gabos kan magsairarom sa testing. Sinabi pa kan ahensya na haros magkapareho ang mga sintomas kan chickenpox o bulutong tubig, shingles, herpes, asina Mpox. Nakumpirmaan na primerong kaso kan Mpox sa nasyon kan Hulyo 2022. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso
tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka o benesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much Chief Tech Ramir. So aktibidades mampalan mo na tabi kan sa ining Independence Day celebrations digdi sa Legazpi sa Hunyo 12 iyan, alas 6:30 aga may misa St. Gregory the Great Cathedral, and sundan niyan alas 8 po kumas menos flag raising ceremony iyan diyan sa Peñaranda Park sa may Capitol City Hall. Then wreath laying alas 9 poco mas menos sa City Hall compound. And then Legazpi City yan 65th Legazpi City Charter Day. And alas 3 yun na po yan ang Independence Day Civic and Military Parade hali sa Villamor Subdivision pasiring sa Peñaranda Park Stage yan. Ang aktibidades po sa kunyan sa masunod na semana. Ining nag-adang-adang na 12 bakong sa masunod na semana. Ining nag-adang-adang na petsa 12. Sige, diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa rin niya si Compadring Al Armario. Pading Al, good morning. What's happening, Pading Al? Good morning, Padi. Independence Day na lamang. Sampulong aldaw na. Kana nasulo ang truck kan nito na nakabalandra digdi sa Barangay Taysan dahil pa naaksyonan. Ini ang riparo tabi padi sa kakulanginin traffic safety measures kan gobyerno lokal lalo digdi sa Legazpi City na yun nakakasakop kaning lugar sa sitio Tugnaw, kaning Barangay Taysan na kan katapusan pabagay ni kan Mayo nasulo ining truck na maintrakota sa Festival of Festival kan Magayon Festival kundi aksidenteng nakasabit sa kuryente asin nasulo
pati sa truck asin so mga dekorasyon indang style dragon talagang kuminalayo. Sagod na natumpos ining truck na damay. Sagod ko niyan pade, yaon pa ini bata nasa kurbadang parte kaining sitio Tugnaw. Delikadong maray sa mga motorista lalo dahil kabisado ining lugar na talagang apprehension kan mga residentes baka umabot ang oras na may maaksidente padigdi lalo na sa mga motorista. Kaya ngunyan padagosan pangapudan saan mga concern sa pagkariparo kani lalong-lalo na sa LGU Legazpi baka so barkada ta si Task Force Kalinigan ande Marbilla batawan ni pagkariparo ta talagang delikado ining truck na ning nasulo. Nasagod ngunyan ya umpa siring man sa provincial government dahil siyempre nangyari ini parte kan Magayon Festival pa. Kaya siyempre concerned man sinda kani lalo naman ang DPWH nasa highway. Kaya pangapudan kan mga nakaka-obserbar kani na dahil na pag-alaton sana na magkagawa pang aksidente. Pati naman so munisipyo kan man ito. Kung ano na sa indang aksyon kini, ang bottom line is traffic safety sa delikadong maray digdi sa korbada kaning sitio Tugnaw, Barangay Taysan. Roger! Yan pa na informasyon pa digdi sa Southern Part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Minabulta, dumang kita sa lugar ni Chief Jimmy. Ali dyan sa iyang location. Sa oras na alas 10:15 nin pagka-udto. Good morning palantabi dyan sa mga nagdadangog man sa tuya sa Daraga. Daraga and Kamalig area. Tamang-tama yan. Pig-ayos natin sigdali, kumpadring Jimmy. May mga nagharapot sa Satuya, manungod digdi sa kay Kaloy Andes Loria, yung kaling, pati yung kalinga ni Loria. Now, it is a known fact baga na dyan sa bilog na 2nd District, nagpapaabot nin pagpapamidbid, as in pagsisirbi, ining si Kaloy na Andes Loria, na igwanin kamautan na tibaad lamang ngaya pag-abot kan 2025 maka laog man sa serbisyo publiko sa paagikan ining 2nd District baga sa Congress. Ngunyam, may nagharapot sa Satuya ta may nagbubutuan na informasyon, nagpapalakop da na ma-mayor na sana ining si Kaloy Andes Loria. So, parte man kan sa tuyang pagiging responsable, taan publiko baga, curious na ngunyan sa man iba-ibang informasyon, di nagkahurong kita, naghanap nin makakahuron diyan sa kampo man ni Kaloy Andes Loria. So, ini po tabi, dainin katotohanan nagbubutwang istoryang yan. Ang categorical answer kaan from the camp of Kaloy Andes Loria, there is no truth sa nagbubutuan na istorya na maalkalde si Kaloy. Pinagbabaluman ni Kaloy na Andes Loria is yung 2nd Congressional District. If ever. Na ang sabi ka paano ka ni Kaloy, na tibaan lamang makatabang kita, maski puro paano, for a shift kan mindset and kan nakaugalian niya to na patronage politics kumbaga, with the introduction of new ideas, inclusive, progressive, and sarabay na pag-asenso kan distrito. Yan. Kaya diretso yan na pinagmamaot man ni Kaloy na Andes Loria na sa karagong pagka-kongresista. If ever. Pighalat na sa naman yung pag-file kang certificate of candidacy. Kan mga makandidatong iyan tabi sa nag-adang-adang na 2025 elections. Pag-file baga kan COC is October ining taon na ini. Yan. Kaya diyan po sa mga ansabi man kan grupo ni Kaloy na Loria, sa mga leaders niya sa bilog na 2nd Distrito,
diretso sa nangeta, da ining katotohanan iyan na nagbubutuan na maalkalde da akan Ligaspi na sana si Kaloy. Day po, gaya yan. Diretso an kamautan ta an momentum ngaya yao na. Ano, an momentum, igwa naman nga kita ning nakukuang mahiwas asin makusog ng mass base. Day man nga pwedeng ikompromitir man. Ayan na paglaom man na naibubud na itanom na diyan sa isip asin puso kan mga nagsasabay man kay Kaloy Andes Loria sa kamautan na iyan. Ano? Inclusive, progressive, and sarabay na pag-asenso. Inclusive, gustong sabihon, gabos na sektores kan sosyudad, ano, dapat kasabay sa pagbungkaras, sa paagikan, paglihislar nin mga leyes na papakinabangan kan man iba-ibang sektores. Yan, inclusive gabos, and that includes pag-inclusive kukonsultahon ang gabos ta inclusive nga ni inclusive, consultative, sarabay. Kaya nga ni sarabay ta gabos inclusive. Yan ano sa pag-asenso. Kaya there is no truth ang sabi diyan sa kampo ni Kaloy Andes Loria, there is no truth dahil katotohanan sa mga nagpapasirkular na maalkalde si Kaloy kang Ligaspi. Ang katotohanan is diretso siya sa sayang pinagmamaut man na makapagserbisa segundo distrito kan Albay. So yan po tabi ha. Diretso lang dahil mawaraning buot yan na mga nakikigkig na nata daw ngayon nagbuburot po aman nangarog ka na kunyan na impormasyon. Sabi ko, nata nagbuburot po ayan. Sabi man kan grupo ni Kaloy na Loria, ara mo ngaya papapiyo. Tibaan ngaya pinagyuyugyug na tahinog na ngaya ampuon. Anong tabi ha? So yan ha. Manungod sa bagay na. Daining katotohanan po ang nagbubutuan ng informasyon na maalkalde si Kaloy na Loria sa Ligaspi. Ang katotohanan is diretso po ang saya man na pinagmamaut man na makapagserbi sa mas mahiwas pang paagi sa paagikan 2nd Congressional District. Ang pighalat na lang yung Certificate of Candidacy filing COC sa October 25. Sa ining October na ining nagadang-adang na Oktobre in preparation kan election sa October 2025. Diretso po 2nd District ining si Kaloy Andes Loria. Kaya ang kalinga bagaw kanakaaging semana naman diyan sa Gugon test mission kay itong susaya na napagtipon-tipunan man out of his personal funds pati sa tabang kadagakapirang darakulaon man na grupo na mina ang tabay man asin iyon na nga niyan minasabay man sa katuyuhanan kamautan advokasya ni Kaloy Andes Loria. Yan, igwaning nagadudunar nin mga bulong, darakulang kumpanya. Yan, yung mobile clinic, yaon dyan sa barangay Gugon. Test mission po yan. Maglilibot po ang tabi na mga kanayan. Medical mission. Parte ka na pag share man kang biyaya na pinaghigusan man ni Kaloy Andes Loria. Sabi nga ni Kaloy Andes Loria, blessed are those sa dai nakakalingaw duman sa hinalian na pagtios dahilan tan ano man na bagay na yaon dyan na apresyar asin napapatalubo. Ayan po ha, diretso si Kaloy Andes Loria sa 2nd District kan Albay. Sige, may istorya pa kita. Si Pading Jomar minabuel tahalay dyan sa 1st District. Pading Jomar, what's happening Giraray? Good morning. Salamat pa din Pio. Bihira tamatay nga si Governor Glex Lacman. Kaulayon ta siya. Ngunyan ta dako kita pagang mga isyo na pwedeng may paabot sa kaya. Arog kan, apwera kay ning agadan sa informasyon kan GGL Caravan. And sa mga isyo kan Aleko, tabi gayod pa din Pio. Baka pwede tang iluwas tingtingon niyan kay Gov Glex Lacman. May pigparmahan lang, madali yun lang. Nagpirma pati group. Sige. So, okay. Ayan. Sir, okay, ano na? Gov, live dito sa DCGP, si Pio Fernandez Tabe, nasa ibong na linya. Sige pa. Hello. Yes, Gov, maray na aga tabi, si Pio Tabe ni kan DCGB.
May naaga man Pio, may naaga. Opo, salamat sa oras tabi Gob. Primero po, duro-diretso sa Thank you. tuyang caravan tabi ano yan na GGL caravan tabi Gob. Apo, sige. Okay, Manay Pio. Opo, Gob, duro-diretso po sa tuyang GGL caravan tabi Gob. Iyo po. Every month may mga apat yung makitang GGL caravan. And sa hiling ko po, this has never been done before. Taang na para po sa ito, mga once every quarter lang. Kita po, grabe, mga 4 to 5 times a month. So kung pigso kataan in a quarter, in 3 months, paabot natin mga 15 per every 3 months. So ang purpose na lang ini, ubusong taga mo sa barangay sa Albay. Matawan si Arvin sa servisyo. Ayun. So, makaugmahon po ta talagang mga pinatao sa servisyo. Kumpleto ba ko na po sa medical, dental, optical, kung saan dapat sundan na tuod kayo ito. Pero pati po sa pagtao kang asistensya sa barangay, mga simento, solar lamps, jetmatics, wheels of paint. So talaga po kumpleto sikados. Talagang siya, multi-services caravan. And we do not intend to lower the amount or the number of caravans per month. Ang average po natin 4 hanggang 5 So, ngunyan po, nasa tabako kita ngunyan. Iyo po. So, ang Gob, kung taman sa kuyang reading kay ni is yung gobyerno ay talagang ipipamati na dyan sa ground level ang serbisyo tabi Gob. Opo. Kung man tabi ini bagong ideya, ang problema sa mga dating administrasyon, sa execution, sa implementasyon, hindi na naasigurar. So, ang kipuhan dito talaga po, kipuhan ang gibuhon. Magasos po ini, actually, bako po ini subi kapot na basically easy. It's actually a complicated process. Pero habang nagkahaloy, nagiging na po ini, very efficient, very cost efficient, na talagang talaga po kikuhan sa nasa mga barangay na naka-cluster. Doon kami nakafocus. Bako tabi ini sugaring shotgun approach. Ang kikuhan talaga diglim, bago magtuman sa lugar sa multi-services caravan, sa mga tao nag-survey na sa mga primary concerns na pwedeng ma-address, sa mga needs na kikuhan matao. So, tabi iling pachamba-chamba mga Pio. Opo. Kumbaga tabi Gob, parang demand-driven siya. Demand-driven, over. Tama, that's correct. Very correct po kamo, demand-driven. It is not needs-driven or it is not driven by the whims or caprice of the provincial government. Kung ano sa nang mayaming ito, taong maski po pamantabi pala na swak naman sa mga needs or demands sa mga tao. So, makaugma po ini. Ako po, may araw ini, mula ako talaga magaba because I also have the chance to talk to the barangay captains. Opo. Dahil sila magluman sa office, sa Aramindo, sa mga lugar din, sa Harayo, may mga nasa upland, may nasa costa, sa isla. So, the best po ini, I also get the chance to bond with them, to talk to them, para ang mga problema ninda, so dapat tawag kisolusyon. Opo. Sige tabi Gob, maiba tabi kita Gob, if you may, kaso nakaaging semana, igwa kanin na ipaluwas na ideya na magmiriting ang gabos na alkaldes kan Albay manungon sa problema kan Aleco. Ngunyan, may mga nagkukuha na kaming personalidad, sa one of which is si Itay Nando Gonzales, alkalde niya to kan Ligao City. Very amenable siya dyan na magtiripo na nga ni. Any development on the matter kung nagpaapod ka na tabi o kung may schedule na tabi ka mong hororon, over? Ano po kayo sa aga, sa programa nindo, I will personally visit para tumangkita magkaibang mas extensive na diskusyon. Kung pwede sa Indo, mga watahin kita tabi, Manoy Pio. I'm available ako tabi, Gob, 9 to 10:30 aga tabi. Sige. Madyan ako sa Indo para ma-explicar ko po ang mga plano tamano ko dyan sa Aleco. Because under the General Welfare Clause, ikaw tabi kitang poder ang probinsya na maglaog na sa araw ining problema. Maglaog sa napako to politicize the issue, of course, but to provide solutions. This is a solutions-driven approach. Hindi mo yata ang paglaog sa issue kan Aleco. Ang pinaka-importante dito ay maramag ang mga Albayano na involved si Governor Grex sa pagtuog solusyon sa araw ining very deep and long-standing problem. Araro ang buda haluin ang problema
Nasa hiling ko po kayo po na kita mag-act. It's about time na talagang we dip our fingers. We make sure that it's part of our policy na makilabot kita dyan sa Aleppo. We are giving them the benefit of the doubt, Manoy Pio. We're not saying na nandyan tayo to criticize them or to make them feel like they're incompetent. Hindi po. Andito tayo para maging partner nila to look for solutions sa mga problema sa kuryente. Opo. So, I'll see you tomorrow. Yep, opo. We will be waiting here, Tabi Governor Grex. Saro na lang, Tabi Governor Grex. Okay. Igwa kang mga pinagbubusol na mga pignunumbraran na kaipuhan ang concurrence kan sangguni ang palalawigan sa mga department heads mo. Ano pong appeal mo sa sangguni ang palalawigan, Tabi? Go ahead po. Well, of course, ang sumayo pagtubod po, ang yung mga sangguniang panalawigan members, they are reasonable individuals. They man tabi kaipuhan tang anti-color politika, ang gabos na mga nangyayari sa Muya, sa El Codibo, buda sa listatura. Ako po, ang pigataran ko sa ina, magtrabaho sa nang kita. We are here to serve the Albayanos. And remember na ang mga tao nakahiling sa tuya, naghihiling sa tuya, they are checking if we are being true to our mandate. So sabi ko sa inyo, less politics, the better. Minsan, alam mo, ang politika pagkaharuli ng October, may mga ibang mga, kung masabi mga sa SPA, sa generally speaking, minsan na-affect ang judgment sa mga politiko. So as politicians, as you always remember, ang mandato ta sa mga tao hanggang June 30 next year. Okay, regardless if we're going to go for the election or we're going to look for another position to run for, ang importante sa kontrata ta sa mga tao when we assumed office 3 years ago or on June 30, 2022. So sana po, dumagat ang pagkiling pirme. Trabaho sana kita. Less politics, the better. Opo. Sige, Tabi Gov, and see you tomorrow sa programa, Tabi. Yes, see you tomorrow, Manoy Pio. Po, and thank you man Tabi kay Jomar. Thank you kay Jomar bien. Opo, salamat po. Sige. Just papanos. Thank you very much, Gov. Rex Salakman. So, yan pa sabi pa din. Padagos maghapon ini na Gigi Alcaravan. Actually, gulpi talaga ang tao pa din. Sa mga oras na ini, diki sa luwas kang covered court, kakulong pang nakapila na dahil pa na-accommodate. Dahil lang kang kadakulong ka nag-avail kaining serbisyong pinagbababa dikti kang gobyerno provincial Kanalpay, dikti sa 5 barangay sa Ciudad Cantabaco. Maski na nga ni sarabay-sabay hindi pagkara-accommodar, pero dahil lang sa volume kang gustong maka-avail kan mga serbisyo talaga pa din. Pigilin ko, ang iba dikti makalawag dikti mga alas 12 ng Okto, nakadakulan kan mga gustong maka-avail kan serbisyo. Okay. Yan pa rin ang sitwasyon din, kakuliting mga ano din si dating board member Herbert Cora na nagkasistema din. And of course, sa mga opisyales kan gobyerno provincial Kanalpay, si Divine Banyares, ang bagong provincial administrator, busy man sa pagkasikaso din. Sa irarong pala rin kan Barangay Services Office na dating pigkakaputan ni Divine. Ni Divine. Kumusta na si Divine? Sibot-sibot sa babae. Oo, siya na pala nakasitan na. Buyo ng ansyanak kong kaine. Provincial, na siya, provincial administrator. Siya pa ang coordinator ng kapos na ini. Mala. Iyo pang MC. Iyo pang MC. Nagulpi na si Divine. Tarawan mo si Divine. Oy, tarawan mo si Divine. Name. Sige. Yan pa naman ay sitwasyon dito sa Barangay Coromedal, Cantabaco City. Jomar Bian Diskip. Alamat pa ding Jomar kasabay si Governor. Oy, ana. Finish na. Demonyo ka. Dahil kumawala rin atab. 2-0 na. 2-0 na. 105.98 Endimar. Remate ang laban. Daog na naman ibibit na naman si Luka. Alamat kasi nung pagkantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Sa agada, madigdida sigaw, halaton ta kung magdidimanagad, nga magkaigo ka ng exhaustive na hururon manungod dyan sa Albay Electric Cooperative kung anoan pwedeng maituman na solusyon tabang ka na Provincial Government Albay. Salamat asin, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog